Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala fi Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki pada engkai riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, hingga pada detik ini engka mofi Puang Allahu Ta'ala napataggattung atitta ri laleng masigi'e. Mudah-mudahan kecintaan kita terhadap masjid, iyanaritu kecintaan melaksanakan salat berjamaah, engkai tuli mattugengkeng ri laleng atitta iya maneng. Sekaligus menunjukkan kepada kita selaku orang-orang yang beriman, maka di Nabitta, "Al-masjidu baitu taqi." Na iya masigi'e iyanaritu bolana to engkai mitauwe ko Puang Allahu Ta'ala. Ya, orang-orang yang takut bertakwa kepada Allah, napancajiwi masigi'e sebagai onrong untuk senantiasa berkomunikasi dengan Allah. Nah, maka dari itu, insya Allah, ya, tuli yillauni ri Puang Allahu Ta'ala, naengkai atitta tuli hadere ri lalenna masigi. Kemudian selanjutnya, tenriallupa toi massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya senantiasa jellokekki laleng patujue, sehingga pada engkani yola sebagai ikutan pole ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat, jamaah pengajian yang kami hormati. Ya. Banyak yang terjadi ri pallawangetta akhir-akhir ini, terutama ketika kita melihat di televisi. Ya. Secara langsung makkokkoe dirasakan, mitta-ittani sedding, ya, irasakan ri tellae serrang, tikka. Ya. Purasa turu bosie, tapi cinampe'mi. Ya, maderi mendung, tapi dena jaji turu bosi. Ya, itu mengundang semua pertanyaan, makkeda magi ro Puang Allahu Ta'ala natahang-tahangi bosinna. Ya. Ada seorang ulama, seddi to panrita, narampengakki. Ya. Makkeda, natahangi bosinna Puang Allahu Ta'ala, bisa jadi karena manusia natahang toiwi sekke'na. Iya. Wedding ifessu sekke'na, sekke'na waramparanna, tetapi natahangi de nafessui, sehingga natahang toi bosinna Puang Allahu Ta'ala. Maka imbasna laowi ri jama-jamangnge. Narekko paggalung na degaga wae bosi, tentu dirasakangngi wedding jaji kurang wassele'e, ataukah de siseng-siseng gaga naduppai. Ya, nakennani berbagai macam lasa ri tujunna yaro ase engkae nataneng. Jadi banyak yang terjadi di sekitar kita tentu kembali kepada pribadi kita masing-masing. Ya. Kemudian lebih lanjut naseng topanritata, wedding jaji hubungan silaturahimna tauwe makkokkoe kurang. Dena maladde silippang. Ya, banyak yang memutuskan hubungan silaturahim sehingga wedding nassabari de napanurungi bosinna Puang Allahu Ta'ala. Ya. Padahal engka mato kampong makkokkoe justru nakennai banjir. Pada-padanna selessuretta yang ke ko Aceh, banyak yang terisolir. De nulle messu pole kamponna, monromi koro radda ko bolana kasi, nasaba talliwe tanrena uwai. Padahal idi ko mai parelluki uwai. Meloni no paggalungnge, appammula tapi depa gaga, jadi siladde mopi kasi. Nah, selanjutnya menjadi pengamatan kita, ya, tu menonton televisi, jauh di Timur Tengah sana, bagaimana saudara semuslim kita di Palestina hingga pada detik ini belum merasakan yang namanya kemerdekaan. Ya. Depa na merdeka lettu makkokko esso-esso kasi. Ya. Terhitung sejak tanggal 7 kemarin, ya, Hamas melakukan penyerangan, ya, akhirnya kembali diserang warga Palestina. Ya. Sudah tercatat lebih 10.000 korban jiwa. Iya. Engkaki makkokkoe. Ya. Tillo duangengngi selessuretta. Ya, tillo duangengngi. Nassabari selessuretta okkoro napertahankangngi kiblat pertamata, iyanaritu Masjidil Aqsa. Ya, banyak negara sudah meminta kada salaini kampungmu. Ya, Mesir selaku tetangga negara, napassadiangeng tana tasseddi tau, tapi degaga melo salai kamponna. Dengan anggapan makkada lebbi mo mateki mannessa syahid ko mateki ko kampotta, ipada isalai. Luar biasa perjuanganna yaro selessuretta engke okkoro. Nah, dari yang terjadi di sekitar ini, ya, terutama yaro engkae naalami selessuretta ri Palestina, maka idi bisa jadi de dirasakan ri tella penjajahan. Mudah-mudahan tidak dijumpai dalam kehidupan kita makkeda mabbettu ballili, pole bongnge. Tetapi engka tu sitongeng-tongenna melo ripamaradeka ri lalenna watakkaleta idi rupa tau. Iya. Melo ripamaradeka. Bettuanna aja najajaki matu iyaro sewwa-sewwae, iya wedding jaji hadere ri laleng watakkaleta nennia atitta idi to mateppe. Makkeda to panritata nomoro seddi selaku to mateppe, nulle patuppa bebas i alena. Nulle patuppa leppe i alena pole ri penjajahanna nomoro seddie, iyanaritu penjajahanna bali sipuppurenna rupa tauwe, iyanaritu penjajahanna setangnge. Ya. Penjajahanna setangnge, punggawana ritella iblis. Nasaba iyatu iblis bersama dengan pasukannya setangnge, nillo memettoi ri Puang Allahu Ta'ala. Ya, nillo ri Puang Allahu Ta'ala untuk memperbanyak pengikut, napamegawi pengikutna. Makanya nillo ko Puang Allahu Ta'ala makkeda, "E Puang, tapalamperi umurukku lettu kame lino." Ya. "Rabbi ansirni ila yaumi yub'asun." E Puang, palamperi naseng umurukku lettu narapi kame lino. Dikabulkan permintaannya oleh Allah. Qala innaka minal munsarin. Majeppu umurukmu narapi kame lino. Jaji lampe pa umurukna. Iyaro ba tujuanna untuk senantiasa menambah pengikut. Nasaba melo pamegai pengikutna iyaro iblis sibawa setangnge, pasukanna, narampei ri lalenna Kurangnge berbagai macam cara yang dilakukan. Melo nagodaki idi rupa tauwe. Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an syama'ilihim. Eppa sulafa nafake iyaro setangnge godaki idi rupa tauwe. Ya. Empat penjuru mata angin. Min baini aidihim, yang pertama dia akan mendatangi kita dari arah depan, pole yolo. Ya, kemudian wa min khalfihim, dari arah belakang, pole munri. Belum cukup dari situ, dia tambah wa an syama'ilihim, dari samping kiri dan kanan. Yolo imunri, pole atautta, pole abiota, iyanaro empat penjuru carana setangnge godaki. Pole yolo dena berhasil, nakerakkasi pasukanna pole munri. Desi na berhasil, nakerakkasi pole samping atautta. Demopa dari samping kiri kita. Eppa sulafa napake tu godaki. Nah, jadi aja tabbangkangeng ri gau engkana makkeda miro godata. Nasaba carana memang setang. Ya, dan untung saja engkamo nasesa. Itu nillo maneng, ya, eppami bawa penjuru nillo setangnge. Eppami bawa cara nafake. Untung tidak dipakai yang dua. Ya tonaro matu mencaji senjatata idi to mateppe'e. Ya, iyanaritu deto nafake cara setangnge pole yase nennia pole yawa. Ya. Tidak memakai cara itu. Nah, secara khusus makkeda iyanaro senjatana to mateppe'e. Nah, pole yase sibawa pole yawa. Dari arah atas kita tidak bisa digoda narekko tuli tarakkamo limatta millo doang. Makkedani Nabitta, iyatu farello doangengnge senjatana to mateppe'e. Tau simata millo ri Puang Allahu Ta'ala, marello doang lo ri Puang Allahu Ta'ala. Ya. Insya Allah mabela-bela itu pole ri godaanna setangnge. Ya, jadi perbanyak doa-doa kita, takkamui limatta millo doang. Engkaki ri masigi'e puraki massikkiri, doa bersama. Narekko nakkai imangnge limanna millo doang, cukup kita yang di belakangnya mengucapkan amin. Engka toni tama okko tu. Ya. To millo doang sibawa to makkaming makkongsi ri lalenna pahalae. Nah, maka yang memimpin doa selaku imam itu tentu tahu tata caranya. Ya. Selalu mempergunakan damir, ya, nahnu, kami, supaya mencakup semua jamaahnya. Aja nillo doang untuk alalena mi bawang. Nillo doangengngi alena imangnge, "Eh, Puang, arekka umuru malampe," siladde'ni kasi makmungnge dimunri makkeda, "Aming, aming, aming," alalena mi ballolongeng. Ya. Jadi, musti to nisseng iyaro. Ya. Apalagi ko aggareme-garemengngi millo doa. Ya. Rabbana hab lana min azwajina. Siapa to millo si bene imangnge. Ha. Siladde'i bene namato koro munri makkamingangngi. Mamu makkunrai, ya. Manrasa gitu. Ya, jadi tapakanjaki. Insya Allah itu senjata kita, perbanyak doa. Nah. Meloki massempajang, di sinilah banyak goda. Ya. Nasaba nakerahkan metto ero setangnge. Ya. Nappi meloki takbiratul ihram, engka manenni tu pole. Madari lalo yaro anu yallupaie, tappa ingngerassi lalona narekko melo'ni takbiratul ihram. Itu adalah godaan. Ya. Silalona teddi gonci motoro'e. Ya, maseke'ni, kame'ni tauwe, we. Loki pake motoro, te, taro goncina de isseng. Jadi terpaksa to mallaleng lo masigi, sekalinna meloki takbiratul ihram, tappa ingerangi. Hah? Itu adalah bentuk godaan. Ya. Balancata onna ri pasae, ele ero. Tuli direke-reke makkeda tegi lo kasisa, mana kasi komi bawa polena, mana kemeloki takbiratul ihram sempajang mangiribi ingerang mana. Makkeda sikko jumlana balancaku padahal ittapa. Itu adalah godaan. Napagurani to panritata, makkeda narekko meloki takbiratul ihram, ya, pada yapala'mu tu kul a'udzu birabbin nasi, baci jolo kul a'udzu birabbin nasi, insya Allah mabela tu pole gangguan ketika kita ingin memulai salat. Nah, baca jolo kul a'udzu birabbin nas. Nah, ataukah Allahumma inni a'udzubika min hamazatis syayatin, wa a'udzubika an yahdurun. Nah, itu yang dibaca supaya godaan-godaan yang menyertai kita ketika ingin memulai salat, napabilaiki Puang Allahu Ta'ala. Nah, senjata kita adalah itu doa-doa dari atas, itulah yang tidak mampu dilewati oleh setan. Kemudian selanjutnya senjata kedua dan tidak juga bisa dipergunakan oleh setan, pole ara yawa. Ya. Tapamegaiwi sujudta, artinya perbanyak salat kita. Salat-salat sunnah terutama. Bahkan dianjurkan pada sujud terakhir. Ya, sujud terakhir dipalampe-lamperi. Ya, dalam sempajang. Ya. Ipake koro millo doang. Ya. Ada hajat kita, de'na marigaga koro dibaca. Pura dibaca ero, subhana rabbiyal a'la wekkatellu. Ilampe-lamperini sujud terakhirta, aja'mi tapalla-palla bettuanna dalam hati saja. Ya, narekko ipalla-pallangi, yakkitaurangi, menambah bacaan dalam salat. Tapau sesuai bahasa kita masing-masing. Ya. Lampe-lamperi sujud, eh, Puang, lamperi umuru. Eh, Puang, laleng atitta makkeda, eh, Puang, tuli adekki adisi-disingeng. Dan seterusnya, dan seterusnya, de'na marigaga. Ya. Ada ulama mengajarkan baca ri paccappureng sujud. Ketika engkau memanjangkan sujudmu di sujud terakhir, Allahumma inni a'udzubika minal bukhli, wa a'udzubika minal jubn, wa a'udzubika an yuradda ila arzalil umri, wa a'udzubika min azabil qabri. Nah, nafakkurki maka. Eh, Puang, tapambelaiki pole ri sifa-sifa masekke'e. Ya, ero inlo ya ro. Pammaja ro sifa masekke'e. De'na marigaga. Lewani tarangkangke, maja ero sifa masekke, makedde dan seterusnya. Narekko iyaro hadir, bayangkan kalau kita semua yang hadir ini, iyaro maddibola maneng sifa sekke, tentu nasulangi ero hubungan silaturahim, ko masekke manengi tau. Illo ko Puang Allah Ta'ala, Puang, tapabelaiki pole sifa masekke. Ya. Minal jubni, e Puang, pabelaiki, millo allinruki pole ri pappejana ri tellae pengecut. Ya. Masegge bami mappo, tapi tidak ada aksi pengecut. Alena tuli mappo-mappo, sekalina meloni jama, jama-jamangnge, tappa alena teddeng. Eh, Puang, tapabelaiki pole sifat pengecut yang seperti itu. Ya. Eh, Puang, tapabelaiki pole ri umur malampena de'gaga guna-gunana. Umur yang sia-sia. Illo ri Puang Allah Ta'ala, eh, Puang, tennapodo kasi aja napoleiki ri tellae amaulukeng. Ya, di usia-usia senja, bettuanna matua umuru'na tapi ipakennai mulukeng. Ya, anrasaki, anrasa keluargata. Ya, to mulu, ya, mappasiliweng-liweng, ya, silada pattungkana. Ya. Pabelaiki Puang pole ri passessana kuburu'e. Itu diminta di sujud terakhir, de'na marigaga. Dalam hati kita, yang penting dipahami dia willo dalam ero sujud terakhir taro, de'na marigaga tambah-tambah redaksinya. Senjata bagi kita. Apalagi kalau salat-salat sunnah idi sendiri papole. Motoki massempajang penni, silahkan panjangkan sujudnya. Ya. Nabi sendiri pun, ya, ada riwayat mengatakan, ya, lampena yaro sujudna. Nah. Sama ketika lamanya membaca bacaan pada setiap rakaatnya. Nabitta massempajang penni malampe memang. Nasaba tassirakangnge Nabi bisa membaca sampai satu surah Al-Baqarah. Ya, bayangkan narekko iyaro lampena iyaro surah Al-Baqarah nabaca Nabitta wettunna ro tettong, makkotoro lampena Nabitta wettunna ro sujud terakhir, bah, luar biasa ro lampena. Ya, mangaji repe'ki lagi dua geso sitengnga, masija'ni kapang ko sitengnga jang. Nah, iya. Bagi yang penghafal. Tapi ko to de nahafalai na dua geso sitengnga, de kapang nulle ko sitengnga jammi. Ya? De kapang nulle? Ya, pakkafalae lagi ya. Paling cepat itu 10 menit seddi, ya, seddi geso. Paling cepat. Ko 10 menit na yolona 10 menit ai, jadi sekadaga na napau. Nah. Jadi bayangkan ero ittana ro Nabitta ro sujud terakhir. Jadi malampe meneng, sehingga riwayat menyebutkan maderri melo pi bassubu nappa paja Nabitta massempajang penni. Nah, de tu wedding dipappada-pada bangsana ero. De na wedding, aja na. Ya, yang semampu kita. Ada sahabat mencoba, ya, tappa mecce bawammi ri munrinna Nabitta massempajang. De napodangi Nabitta, tidak kasih kode, langsung bawa mecce, de napodangi Nabitta. Nah, iyaro Nabitta ko massempajang untuk ale-alena, maka lampe. Selesai massempajang gila Nabitta, tappa iparingngerang. Kade. Kasih kode. Ya. Kasih kode bettuanna, kaya malampe sempajakku, pasti siladde ko mecceri ka. Masiri ko tappa musala bawami, lari. Nah, jadi kasih kode kalau kita umpamanya terlambat datang, purani massempajang, tapi engka mopa to ita massebbo, ya, aja tappa lobai munrinna. Kasih kode. Ya, selangkanna. Ya, salah wajib biasanya itu yang kanan. Ya, kalau imam mengerti diikuti, maderri itu napano limanna bettuanna ceno. Nah, tapi engka to tau, ya, de nisseng. De nisseng di kode. Nah, nisseng maka gili majjaguru magan. Ya, ada juga itu ketika, ya, imam dan makmumnya satu, maderri itu melo sedde mi basi salana tettonna. Ko engka to pole melo tambai, kode itu makmumnya supaya mundur. Engka to tu de nisseng, tappa dena nakedo. Dena nakedo. Wettuanna soroki, padduani imunrinna imangnge. Aja ko sipattungkaki imangnge, ya. Seddi ba perbedaanna. Tapi ko tattambani, dua ni minimal, itu yang harus mengerti mundur ke belakang. Jadi ternyata dalam salat juga ada aturan-aturannya. Jadi itu tadi makkeda, palampe-lamperi sujudta supaya itu menjadi senjata bagi kita. De naulle mola setangnge. De naulle mola setangnge. Jadi, pabelaini aleta iye nomoro seddi, penjajahanna ritellae, penjajahanna bali sipuppurenna rupa tauwe. Aduwwum mubin, bali mannessa-nessata iyatu setangnge. Nah, dan setan itu sebenarnya juga banyak macamnya, terbagi mato. Ya. Nah, punggawana ditella iblis. Ya. Setan, ya, kemudian sederajat ada juga jin. Dari jin ini, ya, engka mato selleng, jin selleng, engka mato jin cennya selleng. Iyanaro maderri magganggu ko tenna selleng yang bisa mengganggu kita. Kemudian ada yang ditawarkan, biasa kalau yang dimasuki, ya, jin bukan Islam, ada obatnya, iyanaritu ritella ruqyah. Ruqyah. Bisa ruqyah mandiri. Ya, ruqyah mandiri di tona. Ya, umpamana kura-kura sisedding ibadata, makuttu-kuttuki sedding di tona ruqyah aleta. Ya. Mega mo ayat wedding dibaca. Ya, tabaca kul huwallahu ahad wekka tellu. Tabaca si kul a'udzu birabbil falaq siseng, kul a'udzu birabbin nas siseng, pura ibaca ro, tappa taseppungengngi ko limatta. Tabawa lo rupatta, wedding mato isappuru lo ri arota. Dena marigaga idi tona. Tapi makkeda tuli marenna ni magani ya, olli ahlinna. Mega matu kapang ahli ruqyah. Tuli ahlinna. Ko idi de ulle ruqyah aleta secara mandiri. Wedding mato idi jappingang aleta we. Alaki wah. Ditona jappi. Ya, inaro dipake ula kul, trikul. Ya, alaki botol umpamanya tabukai passampona nappa tabacangangi, taseppungi. Ya. Idi to naminung. Melo si tacappu, dena marigai solongi tambah-tambai si, dena marigai. Ya, tabaca, kalau si baca tapalakmu, idi to nabaca. Ya, sekali minum ko ri kacai, dena marigai. Dan sebagainya. Ko matedde-teddei sedding setang kedua, de sedding nakkanre pabbacaku. Ya, de sedding nakkanre ku ya moto baca ya. Taita iyaro, makkeda, oh, ye. Ye pabbere jama ladde. De nengka na alfa mabbere jama. Ya, pada-padanna pagawe sarae, de nengka na alfa. Iyaro tasereng, idi baca. Ya. Idi baca to. Ya. Magi tu biasa riolo narekko meloi mabbaca-baca tomatoatta, minimal iyaro nolli, pasti iyaro nolli. Ko tenna imangi pagawe sarae. Nasaba keyakinanna iyaro tomatoatta makkeda bangsana iyaro sipu imang sibawa pagawe sara, itarima parello doangenna, magawi. Nasaba to de nengka na alfa ko masigi'e. Na iyaro to pabbere jama'e, lima wettu sempajanna masigi'e, engka lalengenna ditarima parello doangenna. Iyaro. Tapi idi maderri pandang enteng. Ya, pandang enteng kai aja na iyaro molli. Sissemmokki. Depa isseng makkeda mataremmu ka carana mabbaca, wa, de napakko. Engka kelebihan nappunnangi. Tomatoatta riolo napodangngi imangnge makkeda, "Oh, Pak Imam, oh, Bung Imam, engka tu galutta aja nataggalung. Idi pa pakkampongnge jamangki galutta. Stembani matteru ko masigi'e, pimpingngi sempajang bere jama'e. Nasaba riolo pakkampongnge mitau narekko engka seddi bere jama alfa, na de nabbere jama tauwe ko masigi'e. Nasaba narekko sisa tauwe de nabbere jama, madosa sikampongngi tauwe." Jaji napodangngi Pu Imam makkeda, "Sediani matteru Pu Imam, aja lalo kasi'na alfa bere jama'e, mitau pakkampongnge." Aro. Tapi maderri makkokkoe de namaladde tauwe nahargai imanna. De namaladde nahargai. Betul. Aga contohna makkeda de nahargai? Ko engka acara. Mele kasi engka Pu Imang, oi, penno acculinna. Terlambat ya engka, inoko to ko punna gau. Jaji serba sala imangnge, aga tu elomu. Meleki engka de to terlambat, mannoko-noko tokko. Engka di Pu Imang, ele pu engka de pa namanasu bembe engka ni. Aga tu. Sekalinna ko terlambat kasi Pu Imang, mega to napodangngi. Pada to seddi anggota dewan itaja Pu Imang, ega pa urusanna, terlambat si. Isa kada aga elona masyarakat e. Padahal iya tu imangnge, alena kasi nassabari na de to madosa sikampong. Manengka de dipakalebbi. Pagawe sara'i mani tapakalebbi. Mau napakanjaki iyaro servis naro imatta ro. Ya. Jadi ko meloki mabbaca-baca, ya, ya, tapake iyaro jasana. Panasaba yakiki makkeda malomo diterima parello doangenna. Ko makanjai sitongenna ko meloki mabbaca-baca, mannessa makkeda imatta melo bacai, pagawe sara'ta melo bacai, jokkaki ko bolana podang. Oh, Pu Imang, meloka massuro baca, aga tapoji? Podangngi makkoro. Hah? Ya, umpamana meloki mabbaca wariala, aja tabbaca-baca sesuai keinginanna to mateta. Iyaro makanja'e nasaba melo mettoki mappanre sesuai keinginanna niga to bacai. Tomatoatta riolo, anre-anre riolo mi nanre. Depa gaga makkokkoe. Sementara imatta makkokkoe malolo umuru'na, tentu makanan-makanan makkokkoe napoji. Toh? Tomatoatta riolo aga mi pappojinna? De'pa gaga yaseng nasu palekko. De'pa gaga. Sokko keddo mi. Ya. Riolo palingan ko yolliki mabbaca-baca bisa jadi musim-musim buah. Toh? Kada wettu pobanjarai, yolli. Makkokkoe, de'na tu nangurusu ana'e pobanjarai. Jadi aja sesuai keinginanna to mateta makkeda napuji sokko keddo sibawa pobanjarae. De' nanre keseimbangan itu, de' nanre. Apalagi ko nakenna toni penyakit ma, mannessa de' nanre. Jadi sesuai iga baca, tatanai mata Pu Imang aga tapoji. Ko makkeda mata ya, coto upoji, coto tapassadia, insya Allah cappu ya tu. Hah? Hah? Ko makkeda pegawai sarata ya, ya nasulekku poji, yang penting engkamo pelo Suriana. Tapassadia ro. Nah, jadi makanja carana mabbaca. Ya. Iyaro matu yappanreangnge masumange tu yanre sibawa nasaba sesuai keinginatta. To? Ya. Ko de'na sesuai kasi anu nanre Pu Imang, nappa melo napammulai pabbacana, tappa kendor memenni semanga'na. To? Kendor ni. Melo nakkalimanna baca nitai baki e. De' gaji wanre. De' gaga wanre. Jadi pekko cara konsentrasinna kasi buyar. Ai, de' na cocok. Jadi makkoro kapang makanja e. Perbanyak doa-doa kita. Itu. Selama ni pole nomoro seddi, insya Allah kita terlepas dari godaan yang namanya aduwwum mubin. Maka di Puang Allah Ta'ala, "La tattabi'u khutuwati syaitan." Aja meccueri jokka-jokkana setangnge. Aro? Jokka-jokkana ba langka-langka setang, apalagi narekko massetang-setang metto. Ya, ada biasa di WA grup naik. Makkeda koro ya sekedar guyona, kede pensiungi makkokko setangnge. Manengka memang masija pensiun dini? Nasaba iyaro naseng makkokko tauwe, sininna jama-jama setangnge napogau manenni. Weh, ero samanna idi nasinggung iyaro. Ya. Ini nasinggung. Napogau manenni naseng tau. Jadi, de' nagaga kesempatanna setangnge. Ya, jama, Pak, najama manenni rupa tau. Itu adalah singgungan kepada kita supaya tidak terjerumus yang namanya langkah-langkah setan. Kemudian yang kedua, tabebaskangngi aleta pole ri penjajahanna manusia di atas manusia. Penjajahanna pada-padatta rupa tau. Dan inilah yang terjadi di saudara semuslim kita yang ada di Palestina. Ya. Dijajah kasi. Padahal riolo romai makanja kamponna amang, engkawi bangsa Yahudi pole ingin menumpang. Karena terusir dari kampungnya, iterima. Ko melo mokko monro, onroko. Jadi berdampingan amang tellu agama sekaligus, amang sellengnge, Yahudi dan Nasrani, amang koro kampong. Tapi sejak tahun 1950, ada namanya Zionis, iyanaro maja sipa'na, yang tadinya dikasih menumpang, iponro-ponroi, nurusukengngi sure' nali bolana punna bolae. Japa sipa'na. Bayangkan ketika kita seperti itu, engka to menumpang ko bolata, iponro-ponro madecengngi, dalayani anrena, amangngi. De' namitta nurusukengngi sure', nali bolata idi nasuro medde. Japa sipa'. Nah, dan itu tidak dibenarkan di dalam agama. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Wala taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haq." De' wedding yuno padatta rupa tau. Bahkan aturan perang pun engka aturanna napaguruang Nabitta. Makkeda Nabitta, nomoni mammusuki, aja musola-solangi batang-batangnge, pepohona. Jangan merusak, menginjak-injak rumput itu sampai rusak. Jangan merusak sumber mata air. Apalagi membunuh anak-anak dan orang tua. Itu adalah larangan dalam berperang. Tapi Israel makkokko de' gaga nurusu. Yang penting Anak-anak tomatua, listrik, degaga. Nakeppu memang to. Itu adalah bentuk penjajahan manusia di atas manusia. Makkeda Nabitta, ini gambaranna maka. Al muslimu man salimal muslim biyadihi wa lisanihi. Iyapa tu nasokku asellengenna seddi selleng, narekko nulle passalama'i padanna selleng pole ri penjajahanna, iyanaritu teppa-teppana lilana, nennia teppa-teppana limanna. Ya. Narekko engka to nakkeda-kedai padanna rupa tau, apalagi napakenna-kenna lima, itu sebenarnya adalah bentuk penjajahan. Narekko nuno tauwe, Pak, yase'na penjajahangnge nonroi bangsana ya. Yakkeda-kedai bawa padatta rupa tau naccaladde nabitta, ipeddi-peddiri perasaanna, yarega ada kontak fisik ipakennai lima, padatta rupa tau itu Nabi sangat melarangnya. Apalagi narekko ipateddengngi nyawana padatta rupa tau, de siseng-siseng nawedding. Ya. Puang Allahu Ta'ala napalettukekki, "Innamal mu'minuna ikhwah." Iyatu sitongenna to mateppe'e masselessureng manengngi. Iya. Mappadarene manekki, masselessureng manekki. Ikhwatun. Ya. Kata ikhwah yang digunakan. Ya. Masselessurekki nasaba karena hubungan akidah, pada-padaki selleng. Mengalahkan hubungan nasab karena keturunan. Pada-pada ahung dengan ikhwah itu adalah bersaudara. Ya, tapi narekko sellengngi nasengngi alena tauwe, Pak. Naseng alena makkeda pura manekki makkeda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iyatu asselessuretta padani tolona asselessureng seakidah, yase'na asselessureng narekko sipuanri'mi faktor nasab. Ya. Jadi idi sitongenna ya maneng. Nah, makanya wettunna ita beritae. Ya, ibukkana televisita, ibukkana HP-ta, ita Facebook-e makkeda ipanrasa-rasai kasi selessuretta di jalur Gaza, di Palestina, tappa mompo tukkoi perasaan samanna macaiki. Karena kita ikhwatun, ya, merasa persaudaraan kita itu di atas persaudaraan senasab. Ya, padahal dega issa kuro, kedeniga kuro, dega keluargata kuro. Tapi nasaba iyakikki makkeda sellekki pada-padaki selleng, samanna idi maresse kui laleng mita kasi selessuretta iyaro. Bahkan nenek-nenek sementara massanggara iko dapurengnge, ditana berita tappa nagappu-gappa iyaro sanro bessinnaro, saji bessinnaro. Talliwe caina mita iyaro penjajahanna ro Israel. Itu karena punya kesadaran dalam bersaudara. Nah, narekko ipahani aleta masselessureng, fa aslihu baina akhawaikum. Sambung laloi hubungan silaturahimta. Ya, jangan memutuskan hubungan silaturahim. Aja tapettui. Ya, makkedani to riolota. Narekko mappangewangi, massasa, yarega mallagai tellui golongang, aja lalo mucampuruki. Ya. Narekko mallagawi lakkei sibawa bene, aja iko mucampuruki. Biarkan saja. Ita-ita bawanni. Nasaba narekko mucampuruki, iko male kebbonna. Aro? Bene sibawa lakkei sakkeda-kedai. Degaga lakkeiku yaseng yanu. Makkedasi lakkena, de tu ga beneku yaseng yanu. Wah. Sekalinna wenniwi sibawa moi, de namitta e. Jaji si anakna. Jadi aja tacampuruki. De nawedding campuruki bangsana ya. Ya. Narekko massasawi umpamana to masselessureng, adik kakak. Ya. Makkedai denna, degaga anrikku yaseng yanu. Makkeda tu anrinna, cocok ni. Sipattungakki makkokko. Tapi begitu salah satunya terkena musibah umpamanya. Tappa kebetulan inanre api bolana kakae, engka mato kasi anrinna lo bantui. Nasaba engka hubungan darah, de nulle massakkarang iyaro tauwe. Ya, tidak bisa. Padahal pura sakkeda-kedai, pura akkeda sipettuki makkokko. Tidak bisa dipungkiri. Jadi idi iyaro to mitangi aja tacampuruki to saliweng aja pessa mata. Yang ketiga, narekko mappangewangngi tomatua sibawa anakna. Idi sekedar bali bolami, jangan mencampuri. Ya. Bahkan anak seharusnya mengalah. Ya. Engka mallaporo ko pangulutta Umar. "Eh Umar, iyaro tomatuakku, puraka nawereng aga-aga. Tapi macai lo riya, nala paimeng iyaro pabberena lo riya. Pekkogani caraku milloi, pangulutta Umar?" Aga nasa pangulutta Umar? "Anta wa maluka li abika." Iko nennia waramparammu, appunna-punnanna ko tomatuammu. Iko lagi, apalagi ko waramparanna memang alena metto pare. Alena metto punna, jadi dena wedding. Jangan melawan orang tua. Meskipun ada orang tua, terutama ibu, nasakkarangi anakna, makkeda degaga anakku yaseng anu, tapi dalam hati kecilnya tidak bisa dibohongi. De nulle tu timunna mi tu mappo makkeda, "Wassakkarangi anakku," tapi laleng atinna tuli engka matu ya makkeda, "Anakku ya." Nah, jadi idi selaku to saliweng aja tacampuruki narekko iye tellui golongan pada-pada massasa dan seterusnya. Jadi manusia menjajah atas manusia yang lain itu sangat tidak dibenarkan oleh agama, tetapi yang dianjurkan engkai siame-ame padanna rupa tau. Dan yang terakhir, ya, kita membebaskan diri dari penjajahan terbesar yang sesungguhnya, ya, se'na setangnge nennia padatta rupa tau, iyanaritu tapabebas aleta pole ri penjajahanna ritellai cinnai nafsutta. Siapa yang mampu mengendalikan hawa nafsunya, itulah yang selamat. Tapi orang yang tidak mampu mengendalikan hawa nafsunya, engkai tuli pogau anu-anu masalai, akan terjerumus ke dalam kemaksiatan. Pada toha naseng Puang Allahu Ta'ala, "Innan nafsa la ammaratun bissu'i." Majeppu yatu cinnai nafsue, nattiroangngi lao ri anu majae. Inilah yang kami sampaikan pada kesempatan pengajian kita pada malam hari ini. Mammagi-magi Puang Allahu Ta'ala tuli nawarekki kekuatan untuk senantiasa menjauhkan diri kita dari segala bentuk penjajahan yang bisa menimpa kita selaku manusia. Ya, hargai sesama manusia. Engkai makanja hubungan silaturahimta dan senantiasa mendoakan saudara semuslim kita. Insya Allah napanurunni barakkana Puang Allahu Ta'ala. Wabillahi taufik wa da'wat wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.